Liwat ke baju tu. Senina dari dulu lah, tak bau-bau ada kan. Ayo, senina ni dulu. Thank you.